Հոգիս կեանքէս ձանձրացաւ, համարձակ պիտի գանգատիմ, հոգիս դառնութիւնովը պիտի խօսիմ, պիտի ըսեմ Աստծոյ. «Մի՛ դատապարտեր զիս։ Յայտնէ ինծի թէ ի՛նչ բանի համար ինծի հետ կը վիճիս։ Քեզի աղէ՞կ կ'երեւնայ, որ զիս կը հարստահարես ու քո ձեռքերուդ գործը կ'արհամարհես եւ ամբարիշտի խորհուրդին լոյս կու տաս։ Միթէ դուն մարմնաւոր աչքե՞ր ունիս, մարդուն տեսածի պէ՞ս կը տեսնես։ Միթէ քո օրերդ մարդուն օրերուն պէ՞ս են, քո տարիներդ մարդուն տարիներու չա՞փ են, որ դուն իմ յանցանքներս կը փնտռես ու մեղքս կը քննես։ Գիտես որ յանցաւոր չեմ, բայց չկայ մէկը, որ քո ձեռքէդ ազատէ զիս։ Քո ձեռքերդ զիս ստեղծեցին ու իմ բոլոր անդամներս կազմեցին, ու զիս բնաջի՞նջ կ'ընես։ Կ'աղաչեմ, յիշէ թէ զիս կաւի պէս շինեցիր ու հիմա զիս հո՞ղ պիտի դարձնես։ Չէ՞ որ զիս կաթի պէս թափեցիր ու պանրի պէս թանձրացուցիր։ Ամէն, ալէլուիա։ Զիս մորթիով ու մսով հագցուցիր ու զիս ոսկորներով ու ջիղերով հինեցիր։ Ինծի կեանք եւ ողորմութիւն շնորհեցիր, եւ քո խնամքդ իմ հոգիս պահեց։ Ասոնք սրտիս մէջ պահեցի։ Գիտեմ թէ ասոնք միտքդ են։ Եթէ մեղք գործեմ, դուն զիս կը դիտես ու իմ անօրէնութիւնէս անմեղ չես համարեր զիս։ Եթէ ամբարշտութիւն ընեմ, վա՛յ է ինծի, ու արդար ալ ըլլամ, գլուխս չեմ կրնար վերցնել։ Անարգանքով լեցուած եմ։ Հիմա իմ թշուառութեանս նայէ, որ աւելնալու վրայ է։ Առիւծի պէս զիս կ'որսաս եւ միշտ իմ վրաս յաղթող կ'ըլլաս։ Ինծի դէմ վկաներդ կը նորոգես ու քո սրտմտութիւնդ իմ վրաս կը շատցնես։ Փոփոխութիւններ ու պատերազմ կը բերես վրաս։ Ուրեմն ինչո՞ւ համար զիս արգանդէն հանեցիր։ Երանի թէ հոն մեռնէի ու աչք չտեսնէր զիս, որ չեղածի պէս ըլլայի ու մօրս արգանդէն գերեզմանը տարուէի։ Իմ օրերս սակաւաթիւ չե՞ն։ Ետ կեցիր ինծմէ ու թողուր, որ քիչ մը հանգչիմ, այն տեղը երթալէս առաջ, ուրկէ ետ պիտի չդառնամ, մութ երկիրը ու մահուան շուքը, այն խիստ մութ երկիրը, մահուան շուքի խաւարը, որտեղ կարգ չկայ ու լոյսը խաւարի պէս է։ Ամէն։ Յոբի 10-րդ գլուխը։ Ամէն։